Morigereria nigo tokogenda emasemo goika ensemo ya Nyacheki ase ngokomanya buna eamate eyemo korwa ase chinsemo echio nigo yaganirie oboene gokorekana ase omwana obo oyobete kagosiria obogima bwaye kobwatekana nogotanyora obokoreri obuya ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral. Koreng'ana nabarobwo nigo omwana oyio abete kagosiria obogima bwaye Ase omobasokano bw'epaara chitariki inye omotienyi omotang'ani omwaka oyo iga, aase abete kagotiga magega omotakanwa, naboigo abana batato ase oyomo aganeirie gosoa ase esukuru y'abaiseke ya Nyabururu. Rituko ria rero nigo omoyega bw'okomoenia oba kogokorekana ase enka yabo, ase ababwatani aba bagwesokia naboigo koboria abarai korwa ase orogongo rwa Gusii, koenekia buna omwana oyio nkonyora are oboene bwaye. Morikeicho Mildred Momanyi namange. Eamate eyemo korwa ewodi ya Basibo Getaorio ime ya Nyacheki nigo yatigaire nobororo obonene magega yoyomwabo konyora omobasokano bw'ebaara chitariki inye omotienyi oyo iga na kominyokigwa ase nyagitari ya Nyacheki egotoka ime y'ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii amo n'Abasamaria abaya erio konyora obokoreri bwa bwango gose first aid Aase aetwe erifaro gochia enyagitari ya KTRH, aase koreng'ana nabarobwo nigo batanyorete obokoreri obuya ase enyagitari eyio buna ise akoerera igoro y'egekora ekio gakobwatesigwa n'Abasamaria abaya. Huyu kijana alitoka hapa kuelekea huko mahali ana, anaishi. Alikuwa na pikipiki wakaenda na ndugu yake ambaye saa hizi ako hospitali. E, muda kidogo nikapata simu ya kwamba Chobo amegongwa. Tuliposikia hivyo nikaenda kuangalia, lakini kufika huko nikakuta wamemtoa hapo mahali aliumia, ameenda hospitali. Kufika hospitali nipata mwisani amesaidia yeye, akachukua hawa kwa gari lake akawachukua mpaka hospitali, lakini hapo hospitali kulikuwa na maajabu kwa sababu kila kitu, hata cotton wool unaambia nunua kila kitu, hakuna kitu walitoa wali, wali kwa hivyo nikakumbuka ya kwamba wakati walikuwa wanaendelea kuitisha ambulance, nikakumbuka nimesahau kitambulisho nyumbani, nikarudi hapa tena. Niona hao watoto wakifungiwa carton. Unaona ile carton ya kubeba ya kubeba matawa na nini, ndio ilikuwa support mahali waliumia wote wawili eh, wakashughulikia Chopu kwanza. Chopu yenyewe walimpeleka kwa kitanda, huyu mwingine nikaitisa stretcher egetanda keria omorwaire akobogoreirwe otari konyara koge nkamanya gokani ng'a estretcher takore neti teiyo. Ile ile amepelekwa hospitali kesho yake kwenda kumuona, tukapata pata ako na ile carton. Ni ile walienda wakamtoa x-ray peke yake, hawakumshughulikia, hakuna chochote walimfanyia. Baada alikuwa amefungwa na ile bandage na hii carton. Usiku kitu kuelekea saa sita na, na madakika juu yake kidogo, tukakuta ripoti kutoka hospitali ya kwamba kijana ametuaga. Kobatarera ase enga yabo chingaki bare komoenia oyomwabo, nigo bono baenekia buna oyomwabo tarenge gocha gosira koreng'ana namachibu a postmortem, ase barure ogokura okonene gochia ase chinyagitari echio komorekerwa, erio koenekia buna abanto nkonyora bare obokoreri obuya bwa bwango. Postmortem akifanyiwa nilikuwa alikuwa amevunjika mguu mara mbili pande ya juu hapa na chini. Alipopasuliwa hapa wakaangalia moyo wakapata iko white. Daktari akaandika ripoti akasema ilikuwa internal bleeding, ile damu yote ilikuwa kwa mwili iliingia kwa mguu hapa. Walipomfanyia upasuaji hata damu ilitoka hapa nyeusi. Tukiangalia marehemu angekuwa hai kama angeshughulikiwa mapema. Hiyo hiyo maneno ya damu kuingia kwa mguu mahali alikuwa amevunjika izuiliwe. Hapo hata kama mimi sio kiongozi, hata kama mimi sio nini, hiyo nitatetea. Yeah, it is in our constitution, it is my right. Yeah, and he had enough time. He had enough time to be saved his life. Why are we paying higher taxes if we cannot get the services we desire? And it is our right. Yeah? Bono nigo omotakanwa oyio otigaire asabire omogabana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati gochia komokonya erio konyora oboene ase omogaka oye, ko bono atigaire nomozigo omonene bw'ogosomia abana. Tangu hiyo siku sina nguvu kabisa, na ndiye alikuwa tegemeo langu. Hata mtoto wangu vile amefanya mtihani, yeye ndiye alikuwa anastahili amchukue shule. Watoto watatu wetu Simbarati, kama umesikia hii maneno, tafadhali unisaidie, hata unichukulie tu mtoto shule, sina tegemeo lolote. Hatuna nguvu sana. Sasa ni mtoto ameenda shule vile amesema, ni msichana wangu alikuwa na rafiki yake wakamchukua nini Nyabururu. Inaweza kuwa ni shida kumsomesha ama kugharamia shule. Ikiwezekana serikali inaweza kusaidia sisi kama vile amefanya request. Koripota egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.